Башлайым. 42-й годда къачдыкъ таугъа. Аннаны къарап тургъан солдатлары юйде къалдыла. Къарт аппаны эгечи да юйде къалды. Атабыз келип, кече алагъа азыкъ этип, суу этип, алагъа къарап турады. Бир заманланы заманында келеди аппа. Ол алай бир 9-10 кюн ётгенден сора болгъан болур эди. 10-чу кюн келеди да, солдатны да ёлтюрюп, бабушкабызны да, дедушканы эгечин да ёлтюрюп, сора зылап къайтып келеди аппа. Юйлерибизни да кюйдюрюп, солдатыбызны да ёлтюрюп, къонакъларыбызны. Аппаны эгечин да ёлтюрюп тура эди деп. Ол кюн да къалабыз, экинчи кюн да къалабыз, ючюнчю кюн юйге тюшебиз. Юйге тюшсек, къуппа-къуру зер. Бир зат да зокъ, азыкъ да зокъ, тюбюнге салыр затынг да зокъ. Тирменде турабыз сора. Тирменде кёп турабыз. Заз башын джерде турабыз. Заз да болду. Андан сора 43-й год кетди. 44-й год келеди. Бу дедушкабыз къарындашын чакъырады Хасаниядан. Чакъырады да, мен сени, энди мен кёп турлукъ тюйюлме, дейди. Энди мени асырай кет, дейди. Мен сени аны ючюн чакъыргъанма, дейди да, айтады. Абдулла уа санга аманатды, дейди. Аны санга аманатха къояма, дейди. Анга ышанма, деп, ол сёзлени айтады. Ол 14-чю кюн болады, 15-чи кюнюнде февральны къарт аппа дунияны къояды. Къарт аппаны къарындашы, экиче къарындашлары харип, элтип асырады. Кебинлик зокъ, башха зокъ, аш зокъ, суудан башха бир зат да зокъ. Элтди да харип, ичинде болгъан быстырчыкълары бла асырап да къойду. Къарт аппаны тону къалды харип бизге, анна бла манга. Анна да, мен да харип аны Алматагъа элтип кетгенбиз. Алматада да жашагъанбыз аны бла кёп заман. Андан сора анна мени къоюп да кетди. 45-й годда заз башында ёлген харип ол да. Аннаны да асырадыкъ. Абдулла къалды къуру кеси. Бир сабийчикле, ууакъла барды. Беш сабий болур эдик биз. Бир-биринден ууакъла, бир бек гитчебизге 3 ай болур эди. Ма зашау. Къарт аппаны къарындаш, къарт аппаны зашлары къан тёгеди. Советский Союзгъа урушуп, бек алгъа 39-й годда финский урушха кетеди Хусей, гитче зашы. Ортанчысы 41-й годда кетеди армиягъа. 43-й годда ортанчы заш, къарт аппаны ортанчы зашы ёледи. 44-й годда Хусей ёледи. Аладан бошады. Бери келгениме шёндю тапханма мен аланы. Шёндю кери тапмагъанма. А бизни кёретен кюнюбюзню бир Аллах кеси кёрсюн. Бизге кёбюсю кюнлерине. Спичка менде турады. Орамны бир жанындан бир жанына ётерге къарыуубуз болмай жашагъанбыз. 50-й годлагъа дери. 49-й, 50-й годлагъа дери ма алай жашап тургъанбыз. Спичка менде турады, къаты къысып, чегилерибизни чыгъарып. Ма зашау. Ма болуу. Зашлары армияда къан тёге. Анналары бла къарт аппалары мында ачдан ёле. Ма. Атабызны бир дунияда бир терслиги болмагъанлай, 42-й годда зал башында тутуп кетгенле. Зашы эшеклени юйге сюрмени алып бара туралла, энди мени не этерик эселе, деп да айтды. Аны бла 10 зыл тюремный заключение берип, бир тюрлю терслиги болмагъанлай, эки адамгъа да поражение берди. 12 зыл олтуруп келгенде. Правда, анда тутулгъан зеринде под конвой турмагъанды. Мирный адамла бла заводда ишлеп тургъанды. Конвой бла турмагъанды. Кече лагерде къалгъанды. Юй къайда табарыкъ эди анга? А 10 зылны уа анда ишлеп келгенди. 12 зыл, 2 зыл поражениясында юйге зибермей тутханла. Андан къайтып келди, не этерик эди? Келди, харип, ол да къыйынлыкъ кёрген, биз да кёргенбиз, ол да кёргенди. 56-й годда 3 сентябрьде уже бери Начыкъгъа зыйышхан эди. Ма алай, Рамазан, ишде аны айтып адамгъа заздырып турургъа, это далёкая история. Ол кёп затды, аны адам айтып таусулгъан этерик тюйюлдю. Ангыладынг, брат? Ма алайды иши. Кёчгюнчюлюкню иши алайды. Артда бизге кетмегиз, мында туругъуз деп, Кунаев хар бирибизге письмо зазгъан эди. Алматада къайсы областьны сюйсегиз да, барыгъызны да ары зыяйыкъ, анда любой областьда зашагъыз, кесигизни республика этейик, мында туругъуз деп тилеген эдиле. Дуниягъа белгили болгъан эдик, биз халкъыбыз ариу халкъды. Ариу халкъ. Иманлы да, намыслы да халкъ. Тилейле, всё равно, къалгъанларыбыз да бар. Ма, бери кёчюп, Качмагъа хапар айта турама мен. Кёп затды, Рамазан, мен айтып сизге бошаяллыкъ тюйюлме, тамбла ингирге айтып турсам да. Кёп затды. Алай бир къыйынчыкъларын айтханма сизге. Кёчгюнчюлюк заманда ол сизге окъ тийгенлерин да, аларын, алайларын да айтсагъыз. Къой, къой, энди несин айта тураса? Аны болгъанды ол, это 42-й годда болгъан иш дейле. А НКВД этгенле аны. Саутуну къыргъан заманда болгъан иш дейле. Аны айтхан болурла, бир да къоркъма. Саутуну юсюнден айтырыкъдыла. Ма аллай, аллай затчыкъла барла. Сиз ол затланы кёрмегиз, я бир Аллахым. Сиз ол затланы тюшюгюзде да кёрмегиз. Ма аллай затла болгъанды.